Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Rizky dengan NPM 2140304035. Di video kali ini saya akan mempresentasikan proyek akhir dari tugas mata kuliah pemrograman web. Nah, adapun website yang saya buat ini merupakan portofolio dari tim portality.id untuk memudahkan pelanggan melakukan pemesanan jasa. Nah, jadi untuk tugas proyek akhir ini kita diminta membuat website dengan bahasa HTML, CSS, JavaScript, dan juga PHP. Nah, adapun untuk website yang saya buat, ini sepenuhnya di-coding secara manual tanpa bantuan template ataupun framework seperti CSS Bootstrap dan sejenisnya. Jadi, untuk kerangkanya sendiri sederhana, saya cuma mengandalkannya division seperti ini. Ini untuk di bagian indeks, untuk halaman pesan juga sama, saya coding manual, dan juga untuk di bagian PHP-nya sama juga, ini di coding manual. Jadi kita kembali ke bagian websitenya. Untuk website di portofolio portality.id ini telah kita buat responsif juga. Untuk tampilan mobile mungkin akan lebih rapi jika dilihat langsung di perangkat mobile kebanding dari emulator di browser. Nah, jadi secara garis besar penggunaan website portofolio dari tim portality.id ini untuk memudahkan pelanggan dalam melihat biodata atau profil dari tim portality.id serta melihat layanan apa yang tersedia atau disediakan oleh tim portality.id serta memudahkan untuk melakukan yang namanya pemesanan. Jadi kalau kita lihat di bagian website ini ada halaman depan beranda atau landing page-nya. Di sini ada foto saya. Di sini juga ada title atau judul dan juga ada tombol penawaran untuk menghubungi tim portality.id. Di bagian bawah ada sedikit profil tentang portality.id. Lanjut di bawah ada layanan, ada dokumentasi dan keunggulan, lalu ada testimoninya dan tawaran terakhir serta footer atau kaki. Di paling atas di awal juga tadi ada navigation bar untuk memudahkan user bernavigasi di halaman beranda ini. Nah, jadi kalau kita lihat, saya menggunakan smooth scroll ya. Jadi scrollnya ke bawah itu cukup rapi. Nah, adapun untuk cara kerja websitenya ini, ketika pelanggan menekan tombol hubungi atau pesan yang tersedia di bawah sini, maka pelanggan akan dibawa ke form pemesanan yang ada di file pesan.html. Nah, di form pemesanan ini, maka pelanggan akan dimintai informasi berupa nama lengkap, nomor handphone, dan juga email serta pesan yang ingin mereka kirimkan kepada tim portality.id. Nah, anggap saya di sini ingin memesan jasa untuk install ulang laptop. Maka saya mengetikkan pesan saya ingin memesan jasa install ulang laptop. Nah, jika kita tekan tombol buat pesanan, maka informasi pemesanan ini akan dikirimkan ke database MySQL. Nah, di sini bermain pemrograman PHP untuk menghubungkan antara web ini dengan juga database MySQL-nya. Nah, kalau kita klik buat pesanan, ya, ini saya coba bersihkan dulu data-datanya. Jadi kita bisa lihat bahwa ini bersih ya. Kita akan mulai dari awal. Nah, ini kalau kita refresh, ini masih kosong. Dan jika kita klik buat pesanan, maka jika berhasil akan ada indikator pesanan berhasil dibuat. Nah, kalau kita refresh di bagian PHP-MyAdmin, maka kita akan lihat informasi tadi sudah tertampung ke dalam database. Nah, jadi sederhana sekali pembuatan untuk cara kerja websitenya. Jadi untuk halaman depan dan juga halaman pesan tadi, saya menggunakan HTML dan CSS serta JavaScript. Lalu untuk proses backend, saya menggunakan bahasa pemrograman PHP yang menghubungkan antara halaman web ini dengan database. Jadi saya rasa cukup sekian untuk penjelasan dari pemaparan dari video proyek akhir PIA saya. Saya akhiri, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.